1er août 1914. La France devient une gare. Chaque colline abritait un chemin de fer, chaque village une station. Ce n'était plus qu'un immense train. Tout le monde prit le train. Dans la lande bretonne, les lignes basques, le massif central et le long de la Méditerranée, sous le soleil, sous la brume, la France mobilisait ses enfants. Chaque coin expédiait ses plus beaux gosses, car la mort, cette femelle, aime les beaux gosses. Chaque terre sa plus fine fleur. Toute la France se dépouillait de son sang, qu'elle expédiait par wagons-réservoirs du côté des ensanglantements. On faisait le tri, et le dessus du panier était pour la mort. La mort se réservait la plus belle portion de la vie, l'essence de la nation, sa joie et sa fleur, sa substance de prédilection, son rêve de choix. Ces grands gosses rouges de santé, tout éblouis d'air large et de longs voyages, riant à pleine gueule dans leurs gros costumes des dimanches, ces beaux garçons couverts de baisers de filles et de peau d'ange, chauds de compagnonnage et de vin, lâchés avec leurs insoucis et leurs musettes de jambon vers l'aventure, au fond des espaces. Quelle épatante vision de vie! Tout cela se déversait à Paris. La gare de l'Est était la gare de France. Dans le brouhaha des grandes fièvres du monde, les mobilisés cassaient la croûte sur les quais luisants d'huile. Ils étaient assis sur les marchepieds des wagons, sur les ballastes exsangues, dans un déluge de boîtes de sardines et de belle humeur, les godillots sur le fromage et le litre de pinard près du cœur, dans un éclair de couteaux et de dents, gaillards et goguenards, doux et violents avec leurs larges mains et leurs larges yeux. Ils s'interpellaient de l'Ardèche à Caen. « Hé, fan de pommes !» Ils mangeaient avec appétit dans un fracas de gaudrioles. Une senteur alimentaire montait vers un ciel riche de soleil. Une fantasmagorie se pavanait dans les rayons. Les fils du labour et de l'échoppe, les fils du peuple, libres d'outils et de gagne-pain, riaient dans une atmosphère de liberté sous la garde d'un caporal. Plus de soucis de pluie et de foin, plus de patrons et plus de travail, mais autour d'eux, une grande vie vide, toute neuve. Le monde avait cassé sa coque et l'amande de la vie était à nu.